Хүрьһэтэ алтан дэлхэй дээрэ хүн боложо түрэхэ жаргал. Энэ жаргалые үнэн сэдьхэлээрээ энхэрэн абаха эсэгын һургаал. Нэгэтэ угтаһан наһан зөөри нэмэхын аргагүй, хороохын аргагүй өөрын. Энэ дэлхэйн эхи татаһан эхэнэр хүн, эжы эгэшэнэр. Үүрэй зэргэһээн хүреэлэн ямбалһан, үүрэй сээтэр үргэһөө мартаһан, бууралтаһан һаншагтай бүхы эхэ, бүмбэрсэг дэлхэйн бүридэл эхин. Альгаа холооһон, арһаа талхиһан, али тухай зоболон амсаһан, аглаг сэдьхэлэй аялга дуугаа алдангүй табшан хэшхэн ябаһан. Энэ дэлхэйн эхи татаһан эхэнэр хүнэй соло татанам.